Lisosia saputapa bakado patapa kimose sadotasinui asaputher do so Israelite esoyota ani apokwa kele tikilo agedi e me atapwa apokwa lo do ma se phatho tebe odo asule agolo yoha sadotisi ye asapokwi dipa eya atone yeke etu sikolo oso le yita e aputiki kotodo sadotisi nui asapokhu Patapa akotelu ni mi apotapa do potapa ala akopo mi apatapa lo wi sa ya sado khusi lui asapho basa do ywa nami papa lo pweda I pemi kepi hokho do neda nami pwati tepelo do pemi tala namale nisuni khele lo yakwa sado te asapotisi nui kiyeta hi agi awa do kiyeta hi ala apwetemi la ni Hello leta kopo apale thani lo ta kidigida mi ri ta khaki akadumi ri do oba do oba kuto do sado kisita asapo kisi lui pwa ato alotra apane ketu phuita nyodo no malo do pwale atho phopa kuta tini kata khule holo ki kritu sado khu asapo tisi kho do yakele thupa do tu kele yophomu do yopho khwa tapha lo Yoale atita lesi weda ye mose sadota saputa sita dollar pwamu kne phe ne thile yoane ke sasona di apaso aphokwa atole klele thu podo bonya tu he kile alo phe ilo luka sadotisi ye asapokhi si do ge sathe do kiki wesu apa ao do odiso su yi do apati odo ata o do le khi phowe akodo nemu olo te mose sadokhisi khi asapotisi tiletisi khi do so abraha yutho asu do hini do de beni di to akamati aphokhwa lo do ywa akalu ko tho olemu kho do siweda so abraha do siweda kwa ya lo do siweda yutho ne silo phota alotige do ma oleta no temi tige age di I khegni I yete nya le ne pli ywa lo yamani no phokwa taga kho ni ne tenya ba lo te mose sadotisi nui asapo tha tile lui do so abra tolo gdui klo do ywa kato ta do siweda yeda I kwa yeta olo odona do nang ke thopa aglu apa lo mate sadokhui asapotisi kho sitite lo ta taphani lo o aphamu do kwa ta akhotaga he tolo le amenya do siweda yephomu taga kiti tikhe kini ilo basa do he panisule alotiki do komu thoki we lo si thopatra yu khusi kho asapho ye yale aole alososi apune mi pwa phokhe apa do pale asinyo ni pwa mu kme akolo de yo hatuta sadutha asaphote ka kwatiki paheli pwale ta eta kwidi le ta koko pwale yo aphoni lo si thopatra yu tikiya ta asaphote the di pata o apho ali atone yuata o pale apli olo kisumu ila sadotisi kho asapota sita do sopa kanu kusu do letho wesu ta de pule petro apho kho do ho we lo do leta aphamu ni do siwedi I yphokwa abasalo yphokwa abasalo mo yitite le no go yphokwa abasalo yphokwa mo kasa ywa kaso ke akalukata so ke pwadokna ta pho tileta leta pwetisi ni rike amen